Parti ku a kuminsá sondia ta e parti fondonan ku nos tin di FIFA pa haya. Dor ku nos no tin un stadion pa un wega internashonal pa basta aña, FIFA a retené e fondonan ku nos ta haya pa proyekto, el a retené nan. Anto ki ta pasa ta ku e sumanan ei a keda disponibel pa AVB. Ora ku a wak e kantidat di e suma ku tin, a hasi un análisis kiko ta e mihó manera pa invertí e fondonan aki ku tin un impakto riba término largu. P'esei nos a pensa e ora kiko ta e debilidat mas grandi ku nos tin den nos futbòl i ku eigenlijk bo mester tin fondonan na kantidat pa bo por pake an. Anto esei ta e infrastruktura. Si nos tur sa i m'a pone den e memo ku mi manda pa e klupnan, e infrastruktura na Aruba, lokual ta di deporte en general i sigur di futbòl, nos ta hopi atras kompará ku otro paisnan den nos region. Si nos kompará nos mes ku Kòrsou i Boneiru, si bo wak ki desaroyo anan tin riba e parti di desaroyo di infrastruktura, anos a keda hopi atras. Esei ta un realidat i ora bo ta bisa ya nos ta den un posishon ya awokinan pa hasi algu n'esei dor ku nos tin e fondonan. Lógikamente nos tur sa FIFA ta pone fondonan pa proyekto, e ta asina ki nan Bo ta haya fondonan pero e tin kondishonnan mará na dje. Anto e promé parti ku tabata ta pa konvensé FIFA e richting ku nos ke bai ku e fondonan aki, kiko nos ke hasi i pakiko nos kier hasi esaki ku e fondonan. Anto nos a yega asina leu ku FIFA ku nos ke wak si nos por yuda klupnan na Aruba yega na un mihó fasilidat deportivo i entre otro algun ku nos por bira remarke pa kuminsá pone turf den e prome siklo i despues den otro siklonan sigui bai mas ku mas klupnan aserka.